duhmi panganak kan siar khawm pei zaangfahten, rundamnak kan co vete baptisma lak cih tengteng a ṭul maw? Thusimnak hi ṭha thei ṭhuk ṭho nasa, nan rak ruat nasa hai si ko ding tin ka ruat. Simfiangnak kan siar khawm pei pakhatnak, ṭul lo. Asinain Pathian thuthlunnak langtertu mipi le Pathian hmai ih kan zumnak phuansuahnak a si ruangah baptisma lak cih thei len cu a ṭha bik. Neta ka run simfiang sal ding, kan siar pek ding. Mi pakhat in Jesuh Khrih a zum ih rundam a si tikah mi piangthar Pathian fa a si. Cule baptisma co man loin a thi a si khalle van ah a kai thotho ding. Ziangahtile rundamnak cu zumnak in a si ih baptisma laknak in co thei a si lo. Kan tuh tawk ta ding. Ziang ruangah ṭul lo? Rundamnak kan co veten baptisma lak cih tengteng a ṭul maw timi ah ṭul lo ka tinak san kha mi pakhat a piangthar ih cule baptisma la man loin a thi. Cule van a kai kem, kai lo kem timi thusuhnak um thei ruangah, curuangah a lak man lo khalle rundamnak cu zumnak in a si ruangah baptisma co man lo khal sehla Pathian hnen a thleng thotho ding. Khuitawk kan hmu ti si le, Luk bung 23 khi Jesuh kiang ih khenbetmi pa kha si lo so baptisma a co lo nain Jesuh ka hnenah tuini ah Paradis ah ka co ding ti. Curuangah rundam vetin baptisma la man lo pangin a rak thi si khalle van a kai thotho ding. Kan fiang thei ko maw? Rundamnak cu zumnak in a si. Ziangahtile baptisma lak hi a pakhatnak ah Pathian ih thupek a si ih Pathian thununnak a langter. Pahnihnak ah mipi hmaiah Jesuh kan zumnak phuansuahnak a si. A pathumnak ah Jesuh ih dung ka thlunnak thang ka pumpek awknak commitment langtertu a si. Khakha baptisma thupitnak maw kan feh hrih pei. Baptisma ih sullam le theihfiang duhmi a pakhatnak ah baptisma in a sim duhmi cu khimi kan siar ta dawk pei. Jesuh Khrih thihnak ah ka thi ve, phum ih a umnak ah phum in ka um ve ih a thawhsalnak ah kei khal ka thosal ve ti langtertu a si. Cule baptisma kan zaten baptisma cu mitsinnak symbol a si. Leilung mi pawl hnenah Jesuh Khrih ka duhdawt, ka zum, ka ruahsannak le ka nunnak a hnenah ka hlan ti langtertu a si. A thupi zet. Cule a siar pek pei. Baptisma laknak in zumtu ah mi a tuah lo. Khami te kha maw? Baptisma conak ruangah mi kha a piangthar ti si lo. Baptisma lak ruangah van kai ding ti kha si lo, timi ah ka rel fel mi. Kan zaten zumtu kan si zonak a langter sawn. Baptisma laknak in mi a rundam lo, zumnak lawnglawng in rundam kan si. Le himi kha a siar pek pei. Baptisma lak hi zum hnu lawngah tuah ding a si. Zum hlan, piangthar hlan ih tuah cu ṭhathnemnak um lo. Baibal sungih Pathian mi pawl hi an zum hnu lawngah baptisma an la. Curuangah baptisma hi kan piangthar ṭheh veten a si lo len kan piangthar hnu lawngah kan lak kha Pathian ih cohlan tlak baptisma a si. Aw, kan feh pei. Tu kan thusuhnak kha kan piangthar le vete in baptisma lak tengteng a ṭul maw ti kha si, tengteng ti kha si maw? Curuangah lak a ṭul maw ti si, a ṭul ka ti ding, na tengteng timi si ruang kha la man lo bangin thi sehla timi kha a um thei ruangah baptisma cu mi piangthar in Pathian thupek kan thlunnak le Pathian kan sunlawinak le kan zumnak phuansuahnak in Jesuh Khrih kan zum phun kan tuah dingmi si. Kan piangthar hnu ahcun a rang thei bik in tuah cu a ṭha bik. Amah lawngte cu kan tuah man lo pang a si khalle kan rundamnak kha a ṭhi khaih lo, a va ti buai lo. Kan fiang ti. Baibal ah hin kan zoh a si le baptisma hi kan piangthar ihsin a rang thei lam ih lak a ṭhat zia thu kan hmu. Kan zoh a si le Paul pahnihnak ah Ethiopia midumpa, a pathumnak ah Pentecost ni ah Peter in thu a sim ih a zumtu pawl cu baptisma an lak cih minung 3000 in nikhat thil thu ah an biak. A ruat rero ih 3000 lai baptisma an lak ding cu Ol ai lo tak ding a si, hnaṭuan ropi tak a si ding ding a ruat. An vang nasa ding. Tirhthlah bung 8 cang 12nak, Samaria khua ih Filip Thuthang ṭha a simnak ih zumtu pawl mipa nunau ti loin baptisma an co. Maw? Tirhthlah bung 16 cang 33nak kan zaten himi cu kan von siar dawk ke. Thawng ih hngiltu le a sungkua an zum ṭheh hnuah baptisma an nei a si. Curuangah keimah ih nunnak in tawi tete ti ka kham ding ih baptisma thu ah hin ka nauhak lai ah in rak thler. Nauhak te nawi nok si nawn loin malte khawng upat tum deuh hnu a si. Cucu ka lung he kim tawk ve em em a si nain Bible tlawng ka rung kai ih Bible tlawng ka kai kum thumnak hnuah baptisma thu kan zir tikah ka pianthar hnu ah hin baptisma ka co lo. Cumi si tikah khan zohman ih by force ṭul loin kan saya pawl hnenah ka rak thlir ih ziangahtile fiang takin Bible in simmi ka hmu fawn, ka nun cit lo tikah ka nun ah hin in nen tuah um ringring. Cule ve tein ka von tuah ih ka von tuah hnuah khan kha a kho khu on ve khin si ka zalen ih ka nunnak khalah hin lungawinak le hnamnak hin ka khat. Amah lawngte cu voi ziat ha baptisma kan lak ding ti kha pianthar hnuah cun camping tinte lak lawngte cu tum lo ding. Voi hnih tiang kha cu a ngah ko. Kan pianthar hlanah kan rak la si le cu kan pianthar hnuah kan la sal si le ngah. A cu lo hi voi hnih voi nga tiang ti kha cu malte in kan ruahnak kha a fuh cia lo tinak si cu ruangah kha kha cu a ṭul lo. Maw? Himi te zaangfah tein thusuhnak ah tel lo nain a remcang em em tiah ka run thei kan von siar. Ziang ti vekin baptisma co ding a si. Kan zaten limphum rori in co ding a si. Baptism hi ṭonghram baptizo ihsin rami a si ih a sim duhmi cu limphum tidai sungah limpil tinak a si. Curuangah limphum immersion hi Bible ih simmi le Jesuh ih thihnak, phum ih a umnak le a thawhsalnak hmuhsaktu bik a si.